Marriott efo'r gic fer. Holden. Llwyddo i ddianc am eiliad. Oddi wrth Danny Goset. Routledge. Taro beli mewn i cwrs Cosby. Di heb cael ei chlirio. Mae dal yno i McManus. A mae'n dod yn gic gornel yn y pen draw. Am y tro cyntaf pnaw yma. Harry Thomas yn gorfod gwneud arbediad. A fe nath o hynny'n dda. Tom Jones. Just tell John to go all the way and cut inside off. Gwthio Joseph Fow allan o'r ffordd. Bel yn ôl at Ash Baker. Routledge rwan i mewn i cwrs Cosby. McManus! Elgin McManus! Fodfeddi heibio'r postyn. Yr Albanwr yn llithro'r bel. Heibio i Harry Thomas. Ond y methu can fod yr hwyd. Sean Bradley heibio i Baker ag mewn i cwrs Cosby. Bradley lawr! A mae'n gic o'r smotyn! Yr amddiffynwr yn taro Bradley yn ei gefn. A fe ath Bradley i'r llawr. A mae'n gic o'r smotyn i'r ymwelwyr. Adam Davies i gymryd y gic. Prif sgorio'r Caernarfon tymor yma. Ond Connor Roberts i lawr i'w den sydyn i arbed y gic. A mae Caernarfon wedi gwarstraffu cyfle i raidd i fynd ar y blaen. Sean Bradley fo'r gic gornel. Penny ar Griff John! Ac yn syth ar ôl methu'r gic o'r smotyn. Mae Caernarfon wedi mynd ar y blaen. A'r capten Griff John o bawb sydd wedi sgorio. Anamal iawn. Mae Griff John yn canfod yr hwyd. Mae Louis Lloyd yn honni. Mae gol oedd i. Griff John. Camgymeriad gan Caernarfon. McManus yn disgyn tro yma. Ond dim diddordeb gan Iwan Arwel. Y chwarae'n parhau. Redmond tynnu'r beli lawr ar ei frest. Dan Redmond. Gan fod Tom Jones. Tom Jones o'r ergyd. Y cic gornel fydd yn y pen draw. Yr ergyd yn rhy danllyd i Harry Thomas. Marriott. Gic fer tro yma. At Holden. Dan Williams rwan. Routledge yn ôl. At Dan Williams. Marriott. Bas fach ymlaen. At Holden. Croesiad Holden tuag at y postyn cefn. A'r peniad yn syth at Harry Thomas. Chris Marriott. At y llinell hanner. Taro'r bel allan yn Lletraws. Bas wych yn glanio. Ar fodyn troed. Tom Jones. Croesiad Jones! A Rory Holden hedfanodd i mewn. I ergyd o ar y foli. Sean Bradley. Cymanu'r bel i mewn. Bel yn ôl at Bradley. Ail groesio gan Bradley. Mae'n rhy agos. At Connor Roberts. Yn rolio'r bel allan. Caernarfon di dwyn y bel yn ôl. Drwy Louis Lloyd. Louis Lloyd yn y cwrs Cosby. Adam Davies. A Dan Williams oedd yn ôl i rwystro'r ergyd. Gwaith amddiffynol arwrol. Josh Pask. Taro'r bel allan at Redmond. Jordan Williams rwan. Croesiad Jordan Williams! A sut fethodd Danny Davies honna. Ac yn sydyn mae Caernarfon yn torri. Louis Lloyd. Lloyd i mewn i cwrs Cosby! Ac ergyd Louis Lloyd dros y bar. Cyflairaidd yn cael ei wastraffu ar un pen i'r cae. Ac eiliada'n ddiweddarach. Ergyd Louis Lloyd yn fflachio dros y bar. John Routledge. Gofyn am opsiyna. Pas lachan o'n y pen draw. Mae'r Seintiau wedi cael y meddiant yn ôl. Danny Davies. Croesiad Davies. Tuag at McManus! A'r Albanwr yn creu lled efo'i hun yn y cwrs Cosby. Ac oedd y peniad yn un cry. Ond oedd o'n syth at Harry Thomas. Routledge. Allan at Tom Jones. Fow yn ei warchod o. Tom Jones yn dwnsio heibio i'r gŵr Australia. Brad Young o bell. Ond dros y bar. Ben Clark.
Ymlaen at McManus. Bale yn ôl at Ben Clark. Baso Troman canfod Jordan Williams! Ac efo 12 munud i fynd. Mae'r Seintiau Newydd o'r diwedd wedi nioni'r sgôr. Jordan Williams sydd wedi canfod yr hwyd i 10fed gol o y tymor hwn. Danny Davies at Routledge. Routledge ar draws at Marriott. Marriott o bell! Wefreiddiol! Bosten gan Chris Marriott o 20 llath yn canfod cornol yr hwyd. Dim cyfle i Harry Thomas. Ac o fewn rhyw 3 munud mae'r Seintiau wedi troi'r gêm ar ei phen. Seintiau Newydd hapus i fynd yn ei hola, gadw'r meddiant. Gêm wedi gweddnewid rwan. O fel dwi'n deud hynny, mae yna gyfle i Brad Young! Ond i ergyd o ar draws wyneb y gol a heibio'r postyn. A mae'n parhau yn 2-1. Tom Jones yn tynnu'r bel i lawr. Tom Jones i mewn i cwrt Cosby. Dawnsio heibio i ffw! Mae o bron i wergyd o, sleifio i mewn. I ddim yn ergyd gry. Oedd rhaid i Harry Thomas wneud yn siŵr.